Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom me phooj ywg mloog txhua leej txhua tus. Hnub no los yog lub sij hawm no, kuv yuav rov qab los muab zaj dab neeg ntawm nkawd mi nkauj nraug uas muaj lub npe hais tias sib hlub los tsis sib tau, cia mam tuag ua ib pawg rau av faus daim peb piav rau sawv daws tau mloog txuas mus ntxiv. Yog li ntawd sawv daws los sib cog mloog txuas mus ntxiv thiab. Yog hais tias tsoom me phooj ywg nej ho nyiam raug kuv tej dab neeg neej neeg thiab no los pab mus nyem like nyem share thiab nyem subscribe rau kuv tus YouTube thiab, yog tias kuv tso zaj tshiab no los nej thiaj tau pom thiab tau nrog mloog nrog kuv ua ke lom zem ua ke nawb mog kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Yeeb Sua xav xav thiab hais li ntawd tag ces rov qab ua ib siab pw tsaug zog mus lawm lauj. Hmo ntawd txawm pw pw ib hmos kaj ntug, sawv ntxov rau rau hnub tshiab, Yeeb Sua sawv los ces niam Nkauj Hnub twb tawm tuaj ziab qab zej hauv zos tag, maj mam tawm tuaj rau nraum zoov, ntsia mus thoob rau lub qab ntuj ntsuab, cas nim yuav kho kho lub niag siab ua luaj. Yeeb Sua tsis quaj los kua muag pheej ntws tawm los tsis tu. Ntsia niam Nkauj Hnub ci ntsa iab tuaj rau pem ntuj, nplooj siab nplooj ntsws yuj li plaws xav txog Nkauj Cuam xwb. Yeeb Sua lub niag hlwb ces twb tig ua rov ua rais tag, xa pes tsawg zaj nroo pes tsawg zaus los yeej kawg xaus rau Nkauj Cuam ib leeg xwb, thiab ua twj ywm nkag rau los noj mov noj tshais nrog leej niam leej txiv nyob rau hauv tsev. Txhua hnub txhua hmo ces ntsia ntsoov xub ke lub neej tom ntej seb puas yuav pom Hmoob tej ntxhais hluas zoo li Nkauj Cuam lawm xwb. Suav txij li hnub uas Nkauj Cuam mus thawj thiab lawm ces Yeeb Sua ua neej nyob kho siab khuj khuav, mus ua teb ua noj ua haus los cas zoo nkaus nws tsis muaj lub dag lub zog kiag li. Tiam sis vim txoj kev hlub kev tau sib cog lus cia lawm, Yeeb Sua thiaj tswj nws txoj sia nrees ua neej nyob tos, xav twj ywm rau nruab siab tias txawm yuav ntev npaum twg los yeej yuav nyob tos nrhiav kom tau yus ua yus pob yus sev xwb. Nyob rau lub sij hawm thaum Nkauj Cuam mus thawj thiab lawm ces Yeeb Sua muaj hnub nyoog yog li ntawm 15 xyoos. Thaum nws muaj 15 xyoos no, nws kuj yog kawm ntawv nyob rau hoob rau hoob xya lawm thiab. Yog li ntawd Yeeb Sua thiaj rau rau siab kawm ntawv. Nws kuj kawm kawm tuaj mus tag hoob mos rau, ces leej niam leej txiv ho xa nws tuaj mus kawm nyob rau tsev kawm ua xib fwb qhia ntawv qib siab nyob rau hauv nroog loj lawm thiab. Ces kuj yog hais tias Yeeb Sua tuaj kawm kawm tau tsib xyoos mam li tiav txoj kev kawm uas kawm tiav tag ua ib tug xib fwb qhia ntawv. Thaum nws kawm tiav tag li no, ces tsoom hlob kuj ho muab nws teeb tsa los ua ib tug xib fwb qhia ntawv nyob rau hauv nroog lawm thiab. Yog li ntawd Yeeb Sua thiaj rau rau siab tsim kho nws lub neej, kau tau lub xyoo dhau mus xwb nws kuj yuav tau av ntau, ua tau vaj tau tsev zoo coj leej niam leej txiv tuaj nrog nws nyob tib si lawm. Suav txij li hnub Yeeb Sua thiab Nkauj Cuam nkawd sib ncaim lawm ces Yeeb Sua yeej tsis paub txog tias Nkauj Cuam yug los nyob rau rooj teb twg lawm. Tsuas yog tswj lub siab nrees thiab xav ntsoov tias yog muaj txoj hmoo tiag ib hnub twg yeej yuav tsum rov tau sib ntsib xwb. Yeeb Sua thiaj ua nrog laus nyob tau 30 lub xyoos tsis yuav poj niam. Txawm yuav muaj tej hluas nkauj ib phaum neeg nrog Yeeb Sua xav los ua Yeeb Sua poj Yeeb Sua sev los Yeeb Sua yeej ho tsis nyiam raug lawm li thiab. Tsuas yog rau rau siab qhia ntawv khwv nyiaj los tsim kho lub neej xwb, ces lub caij nyoog twb dhau mus tau 13 14 xyoos lawm. Nyob nyob muaj ib xyoos ces tsoom hlob txawm ho muab Yeeb Sua tshais los mus qhia ntawv nyob rau tej lub nroog uas muaj peb cov me nyuam Hmoob coob coob tuaj kawm. Ces zoo yam nkaus li lub ntiaj teb no twb tig mus lawm los ib hnub yeej rov qab los txog qhov qub. Tsoom hlob txawm ho cia li muab Yeeb Sua xa los nyob thiab qhia ntawv rau hauv lub nroog uas tiam tag los Yeeb Sua los yog Lis Xeeb niam thiab txiv yog tus thawj tswv nroog. Txij thaum lawv xa Yeeb Sua los txog ntua rau hauv lub nroog no, cas zoo nkaus li txhua yam txhua tsav yeej ua rau Yeeb Sua tau pom zis zuag qhov twg dhau los lawm. Ntsia mus rau tej toj roob hauv pes kuj tseem nyob zoo li qub, tiam sis tej vaj tej tsev tej kev loj kuj yog hloov los mus lawm ntau. Muaj qee yam thiaj tseem ua rau Yeeb Sua pom zis zuag zoo nkaus li yog npau suav. Yeeb Sua kuj tau los ua ib tug xib fwb loj qhia ntawv nyob rau hauv lub nroog no lawm thiab. Tiam sis tej tsev kawm uas tiam tag los Lis Xeeb thiab Nkauj See nkawd tuaj kawm ua ke no yeej yog raug rho tawm tag ua lub tshiab rau lawm. Lub tsev kawm tsuas yog nyob thaj chaw qub xwb tiam sis tsis yog lub qub lawm. Yeeb Sua rau rau siab los qhia ntawv nrog tej xib fwb uas nyob rau hauv lub nroog no ib xyoos tag ib xyoos tuaj. Yeeb Sua yog tus qhia chav mos tsib mos rau, yeej muaj tej tub hluas ntxhais hluas Hmoob tuaj kawm coob coob kawg nkaus ua ke. Ua ciav cas muaj ib xyoos txog lub sij hawm thaum cov tub ntxhais tuaj rau npe kawm ntawv nyob rau hauv tsev kawm. Hnub ntawd Yeeb Sua kuj yog tus nyob txais tos cov tub ntxhais tuaj rau npe thiab. Tej tub tej ntxhais yeej tuaj coob coob nrho mus lawm tag, tiam sis ua cas nyob rau yav tav su, thaum noj su tag rov los ua hauj lwm mus rau yav tsaus ntuj, ces ua ciav cas txawm muaj ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj Hmoob tso tsheb mos tau nrov vwg tuaj, tuaj nres nkaus rau sab nraum qab tsev kawm. Nws txawm hle hlo lub kaus mom uas nws ntoo taws. Yeeb Sua zaum nyob sab hauv tsev ntsia mas cas yuav zoo nkauj ntxim hlub ua luaj. Tib tug me ntsej muag dawb dawb mos mos di ncauj liab ploog, kav liam tom txig nkawd hnav cev me tiab tsho ntxhais kawm, cov me plaub hau los dub dub ntxhee yees ntev ntev rau pog nram pob tw, ua rau Yeeb Sua ntsia ntsia twb tsis nco qab ntsais muag tag nrho. Yeeb Sua thiaj xav zoj hais tias, Ab, cas tib tug me nyuam hluas nkauj no yuav zoo nkauj ntxim hlub ntxim siab raug siab tag npaum li no ne? Ib txwm kuv qhia ntawv los tau ob xyoos peb xyoos no twb tsis pom muaj ib tug kuv yuav muaj txoj kev xav li no rau nws sav. Tej zaum yog cov ntxhais kawm yuav tuaj rau npe tshiab pob. Yeeb Sua xav xav li ntawd xwb tib pliag zoj, tus me nyuam hluas nkauj Hmoob ntawd twb tshais ob peb ruam los txog rau ntawm qhov rooj lawm. Yeeb Sua txawm nug tias, Koj tuaj los muaj hauj lwm dab tsi os? Puas yog koj tuaj rau npe kawm ntawv na? Tus me nyuam ntxhais hluas nkauj ntawd txawm teb luag ntxhi hais tias, Au, tsis yog tus tij laug. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd teb li ntawd tag ces nws txawm qhib nws lub hnab thau tau ib tsab ntawv los thiab hais tias, Twb yog kuv txiv muab tau tsab ntawv caw ntawm no kom kuv nqa tuaj rau tus xib fwb hu ua Yeeb Sua no na. Ces Yeeb Sua txawm teb tias, Au, tus xib fwb ntawd ces yog kuv mas, yog li ntawd ho yog ntawd caw mus ua dab tsi os? Tus ntxhais nkauj Hmoob no txawm hais rau Yeeb Sua tias, Txhua yam kuv txiv twb sau tag rau hauv tsab ntawv lawm es nej mas nyeem hauv nawb. Yeeb Sua txawm teb tias, Los ua li ntawd mas, yog li ntawd koj npe hu li cas thiab koj niam koj txiv ne npe ho hu li cas no? Tus me nyuam ntxhais hluas nkauj ntxim ntxim hlub no zaum xav zoj thiaj teb rau Yeeb Sua tias, Au, kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub npe hu ua Vam Sawm thiab niam Vam Sawm no na, ho kuv lub npe hu ua Nkauj Mim no. Yeeb Sua thiaj teb tias, Li ntawd los zoo siab tau paub koj nawb. Ces Nkauj Mim txawm sawv thiab rov qab mus rau nraum nws lub tsheb mos taus lawm lauj. Yeeb Sua ntsia npaum twg los ntsia tsis dhua. Nkauj Mim txawm muab lub kaus mom rov qab coj los ntoo ces tsav tsheb mos taus rov tawm mus lawm. Yeeb Sua thiaj muab tsab ntawv uas Nkauj Mim nqa tuaj thau coj los nyeem. Nyob rau hauv lub ntsiab lus Nkauj Mim txiv sau hais tias, Nyob zoo tag nrho rau tsoom xib fwb txhua leej txhua tus, tshwj xeeb ces yog tus xib fwb loj uas hu ua Yeeb Sua. Nyob rau tag kis kuv yuav ib rooj mov los yog rooj plig nyob rau tim tsev. Yog li ntawd thov caw tag nrho cov xib fwb sawv daws ho muab lub sij hawm los koom pluas mov ua kev zoo siab rau kuv thiab. Vim hais tias kuj yog ib pluas mov tseem ceeb uas ua los ua kev zoo siab rau qhov tau txais qib hauj lwm tshiab uas tog tswv nroog lawm. Yog li ntawd kuv thiaj thov caw tag nrho txhua leej txhua tus tuaj koom pluas mov no nrog kuv ua ke thiab. Txawm li cas los thov txim ntau qhov tsis tau tuaj caw kiag sawv daws nyob rau ntawm vaj ntawm tsev. Txawm ho xa ntaub xa ntawv tuaj caw tog kev li no xwb los sawv daws yuav tsum tuaj koom kom tau xwb xwb li nawb. Yeeb Sua muab tsab ntawv caw coj los nyeem nyeem tag, thiaj ua rau Yeeb Sua paub txog hais tias, Au, tus me nyuam ntxhais hluas nkauj Hmoob zoo zoo nkauj paj tas ntawd txawm yog thawj tswv nroog tus ntxhais lawm ntag los? Zoo nkauj ntxim hlub tag npaum li no, tag kis kuv yuav tsum mus koom kom tau xwb xwb li. Txawm tias lub niaj lub xyoo dhau mus tau 15 xyoo lawm los Yeeb Sua yog ib tug tub kawm tuaj mus kawm kawm ntaub kawm ntawv ho tau hauj lwm ua nyob hoob laj hoob kas ntau xwb ces Yeeb Sua twb tsis laus li thiab. Txawm muaj hnub nyoog 30 xyoo los tseem zoo li cov 25 xyoos xwb. Yog li rau qhov uas Yeeb Sua ntsia ces zoo nkaus thaum Nkauj Mim tuaj pom dheev nws yeej ua rau Nkauj Mim muaj txoj kev xav dab tsi lawm thiab. Zoo yam nkaus li nkawd ob nplooj siab twb pheej sib nraus tswm tsawv lawm. Ces hnub ntawd tsaus ntuj Yeej Sua txawm los rau ntawm nws tsev so, los noj hmo tag nce txaj pw, ces txawm yeej pheej xav txog tus me ntxhais nkauj Hmoob ntawd tas li. Xav xav ntau yam ntau tsav ntuj teb tag hmo tsis nco qab ces mam ho tsaug zog lawm. Tsaug zog looj hlias xwb txawm ua npau suav pom ib tug pog laus laus li rau caum tawm xyoo los hais rau Yeeb Sua hais tias, Me tub, txij no ces kuv coj koj tus tav tus khub los cob rau koj lawm nawb. Kev txij kev nkawm lawm yav tom ntej ces cia neb mam sib soj siab ntsuam ntsws mus lawm xwb nawb mog. Niam tais dab pog ces los laus lawm es tsuas tuav neb daim ntaub daim ntawv los txij no lawm xwb nawb mog. Yav tom ntej ces neb mam nqa neb daim ntaub noj ntawv haus mus tsim kho neb lub neej ua mog. Niam tais dab pog yuav rov tau mus lawm nawb. Tus niam tais laus laus ntawd hais tag li no ces cia li ploj zoog ntawm Yeeb Sua mus lawm. Thaum ntawd cia li ua rau Yeeb Sua txham ib suab tsis dheev los. Yeeb Sua thiaj xav zoj hais tias, Ab, tau ntau lub xyoo npaum li no, kuv twb tsis ua npau suav txog kuv tus txij tus nkawm li sav. Ua cas hnub no kuv pom tus hluas nkauj Hmoob ntawd tag xwb, txawm cia li ua rau kuv npau suav li no ne? puas yog tias tus nkauj Hmoob ntawd nws yog tus nkauj cua 15 lub xyoos dhau los uas tau mus thawj thiab ua tib neeg lawm. Yeeb Suav xav xav tag li ntawd ces nws kuj rov qab pw tsaug zog lawm lauj. Ua ciav cov zoo li pw zoj ib pliag xwb ces qaib twb quas quas, kaj ntug zuj zus lub hnub pib tawm lawm. Yeeb Suav txawm los ntxuav muag tsuag tsuag ua tshais noj tag, thiaj hu rau cov phooj ywg xib fwb sawv daws tuaj rau ntawm Yeeb Suav chaw nyob. Thaum lawv tuaj txog tag ces lawv sawv daws thiaj li sib coj mus rau tim yawg hlob Vam Sawm tsev. Thaum no lawv twb muab Vam Sawm tsa ua thawj tswv nroog lawm ces tej pej xeem nyob rau hauv lub nroog uas Yeeb Suav los qhia ntawm no yeej paub tag tias Vam Sawm yeej yog ib tug neeg ntse, kawm ntaub kawm ntawv siab, coj ncaj coj zoo. Pej xeem ntiaj tog qaum pes sawv daws los yeej tuaj ntoj tuaj thuv tuaj poog. Yog li thaum Yeeb Suav thiab cov xib fwb lawv mus txog rau tim yawg hlob Vam Sawm lawv tsev, los yeej tso tej tub txib ntxhais txib los txais tos zoo kawg li. Yawg hlob tswv nroog Vam Sawm tej phooj tej ywg los kuj tuaj coob coob kawg nkaus. Niam txiv pej xeem tus hlob tus yau los tuaj koom pluas mov no tib si thiab. Yeeb Suav ntsia mas cas luag yuav yog ib tsev neeg muaj lub siab loj siab dawb siab dav zoo ua luaj. Thaum lawv mus txog ces lawv txawm mus zaum rau ib lub rooj nyob rau hauv lub tsev kaum. Tej ntxhais txib tub txib kuj muab dej muab cawv los rau lawv rau hauv ua ntej vim tias zaub mov kuj tseem tsis tau siav, tej phooj tej ywg los tuaj tsis tau txhij. Yeeb Suav ces lam zaum rau ntawm rooj xwb, ob lub niag qhov muag ces yeej khiav rig rhwm ntsia rau ub rau no, xav zoj rau pem rau nram rau tod seb puas pom Nkauj Mim nyob rau qhov twg. Nplooj niag siab lub niag ntsws ces ua yawm ywj twb zaum tsis tshua tsheej rau ntawm rooj pes tsawg. Tej phooj ywg xib fwb tuaj ua ke, lawv thiaj nug tias, Yeeb Suav, cas zoo nkaus li hnub no es koj coj txawv txawv na los? Puas yog tias koj tsis xis neej mob qhov twg mas? Raws li peb ntsia mas koj pheej zaum tsis tshua tswm li sub lawm. Pab phooj ywg tuaj ua ke ntawd ib tug txawm nug li no. Ces Yeeb Suav thiaj teb tias, Au, kuv tseem tab tom xav seb puas pom ib tug neeg xwb os. Lawv sib sib tham li ntawd tag ces Yeeb Suav kuj hliv npias hliv dej hliv cawv rau sawv daws haus ua si tos thiab. Lawv zaum zaum ib pliag ces Yeeb Suav thiaj tsa muag mus ntsia rau tom ib qho nyuag deb tsawv. Ua ciav cas pom Nkauj Mim nrog nws ib pab phooj ywg tab tom tsaug tsaug zaub nyob rau tod. Yeeb Suav thiaj xav zoj tias, Ab, yog kuv mus nrog lawv tsaug zaub tod puas yuav zoo saib ne? Tsam ib ntsis luag tej ho yuav hais tias yus twb laus lawm tseem yuav mus thab me nyuam hluas nkauj no pob. Tseem tab tom xav xav li ntawd xwb ces cov phooj ywg kuj ho hais rau Yeeb Suav tias, Yeeb Suav, koj tus uas tsis tau muaj poj niam na, kav tsij mus nrog cov me nyuam hluas nkauj tod tsaug zaub thiab me. Cas peb tsis yog tub hluas li koj lawm xwb lauj? Yog tias peb yog koj mas ntshe tsam no twb tau hluas nkauj tham lawm. Muaj ib ob tug phooj ywg hais tag li ntawd ces Yeeb Suav thiaj xav zoj hais tias, Ab, yus twb yog ib tug txiv neej yawg diam, poj niam los twb tsis tau muaj. Yus txoj kev npau suav yog tseem tos tus neeg yus hlub li yus tau cog lus tseg xwb. Tej zaum yog txoj hmoo los txog lawm tag pob, vim tias nag hmo los kuv twb npau suav tias niam tais dab pog coj kuv tu tas, tus txij tus nkawm los cob rau kuv lawm no na. Xav zoj tag li ntawd ces Yeeb Suav thiaj teb rau cov phooj ywg hais tias, Mus los mus xwb tiag, pab me nyuam hluas nkauj tod kuv yeej nyiam ib tug lawm hos. Yog kuv mus tham nws es nws nyiam kuv thiab no, lwm hnub nej yuav tau pab kuv na. Cov phooj ywg xib fwb sawv daws kuj teb zom zaws hais tias, Ua li kiag mas tau kawg. Tsuas yog koj muaj peev xwm tham tau yuav tau xwb ces peb yeej yuav pab koj leg hauj laj hauj lwm kom tiav tag li ntag hos. Lawv sawv daws sib tham yau tsawv li ntawd tag ces Yeeb Suav txawm sawv tsees ob nyuag plhws nws tej plaub hau thiab plhws pob tw tsuag tsuag, tshawb nas mus rau tom pab me nyuam hluas nkauj ntawd lawm tiag lauj. Mus txog ntua ze rau ntawm qhov lawv tsaug zaub xwb ua ciav Nkauj Mim txawm sim hu luag ntxhi hais tias, Koj tuaj los tij laug Yeeb Suav? Nag hmo kuv nqa kuv txiv tsab ntawv tuaj rau koj es kuv twb tsis nco yaus li. Kuv tseem xav hais tias xyov koj puas kam tuaj koom kuv txiv peb rooj mov no. Nkauj Mim hais tag nrho li no ces Yeeb Suav tau thaj kiag lawm lauj. Yeeb Suav thiaj teb ntua hais tias, Txawm tsis yaus los yeej tuaj kawg, vim hais tias muaj qee yam twb rub kuv lub siab lub ntsws tuaj rau ntawm nej tsev no ua ntej lawm ne. Yog li ntawd kuv thiaj yuav tsum lawv qab tuaj saib seb kuv nplooj siab nplooj ntsws ntawd tus neeg muab nqa los nws ho coj mus cuam rau qhov twg lawm ntag. Yeeb Suav yog ib tug hluas uas ua hluas nraug nyob ntev ntev, tsis tag li los nws kuj yog neeg kawm ntaub kawm ntawv siab thiab, nws thiaj txawj txawj tso dag ces ua rau Nkauj Mim twb tsis pom qab ua cas tag nrho. Yeeb Suav hais tag nrho li ntawd ces Nkauj Mim thiaj teb hais tias, Ab tij laug, koj lub siab lub ntsws es twb nyob nrog koj xwb ne, nim yuav ua cas muaj leej twg nqa tau los li os? Seb puas yog koj vwm rau hluas nkauj qhov twg lawm xwb lauj? Yeeb Suav txawm teb ntua hais tias, Yog mas, zoo li yeej yog kuv vwm lawm tiag, vim hais tias txij ntua nag hmo los ces zoo li pheej ua rau kuv ua ywj fab ywj fwj xav txog ib tug neeg nkaus lawm xwb hos. Cia kuv zaum nrog nej tsaug zaub ntawm no thiaj pom tau na. Nkauj Mim thiab nws cov phooj ywg thiaj teb tias, Tau kawg mas. Ces Yeeb Suav txawm zaum nrog lawv tsaug zaub, kev tsaug kev sib tham tso dag tso luag ua ke. Yeeb Suav thiaj nug tias, Nkauj Mim, koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm na? Cas zoo nkaus li koj yog ib tug neeg uas kuv kheev tau pom qhov twg los dua lawm ne los? Nkauj Mim txawm teb rau Yeeb Suav tias, Kuv muaj hnub nyoog 15 xyoos rau xyoo no lawm tij laug Yeeb Suav. Ntiaj teb no es tseem muaj ib tug neeg zoo li kuv thiab no los? Koj lam tso dag rau kuv xwb pob, yog li ntawd koj ho pom tus neeg zoo li kuv nyob rau qhov twg tiag na? Yeeb Suav txawm teb tso dag tsawv tias, Es twb nyob ntawm kuv ib sab no ne, nws tseem tab tom tsaug tsaug zaub na. Yeeb Suav tso dag li ntawd tag thiaj rov hais rau Nkauj Mim tias, Tso dag mas tso dag os, tiam sis koj yeej zoo li ib tug hluas nkauj uas nyob rau tiam tag los nws thiab kuv wb muaj txoj kev sib hlub zoo tshaj plaws li tiam sis tej laus tsis pub sib yuav. Yog li ntawd wb thiaj tau sib puas mus dhia tsuas tuag. Tsis ntev tom qab kuj ho tau los thawj thiab ua tib neeg ua ntej lawm, tiam sis tshuav kuv tus hluas nkauj, nws tsis tau kev mus thawj thiab ces twb yog tau 15 xyoos tom qab, kuv niam kuv txiv peb ho mus ua teb ncaj rau thaj chaw uas tiam tag los nkawd nkauj nraug ntawd tau dhia tsuas tuag. Yog li ntawd peb thiaj ho mus tso tau kuv tus hluas nkauj ntawd tus ntsuj plig mus thawj thiab dua lawm. Ua ntej thaum nws yuav mus, nws kuj los ua npau suav cog lus rau kuv hais tias kom kuv ua lub siab ntuj ntev nyob tos 15 xyoos tom ntej xwb ces nws yeej yuav rov qab loj hlob los yog ib tug me ntxhais nkauj Hmoob tuaj ntsib kuv lawm no. Yog li ntawd kuv pom koj zoo nkauj thooj ib yam li nws kiag ntag, kuv thiaj pheej nyiam nyiam tso dag li no rau koj ntag los Nkauj Mim. Yeeb Suav piav piav tag li no rau Nkauj Mim thiab nws cov phooj ywg mloog ces cas zoo nkaus li Nkauj Mim txawm cia li ntsia Yeeb Suav nruj nruj lawm lauj. Zoo yam nkaus li muaj ib yam dab tsi rov qab los chob kiag rau Nkauj Mim nplooj siab nplooj ntsws lawm thiab. Nkauj Mim ntsia ntsia Yeeb Suav tag li ntawd nws thiaj hais rau Yeeb Suav tias, Yeeb Suav, ua cas tej lus koj tham los no zoo li kuv twb tau hnov nyob rau ib thaj chaw twg los dua lawm thiab ne los? Puas yog hais tias koj thiab kuv wb yeej muaj kev sib cuam tshuam tiag mas? Nkauj Mim txawm hais tso dag tsawv li ntawd rau Yeeb Suav thiab. Nkawd zaum sib tham ib pliag zoo nkaus tsis tau ntev xwb ua cas txawm siv tsaug zaub tag lawm. Nkauj Mim thiab cov me nyuam ntxhais hluas nkauj txawm nqa cov zaub mus rau lawv haus nyob rau puag pem lub qhov cub uas lawv rauv nyob rau tom tog tsev. Yeeb Suav thiaj sawv rov qab los nrog cov phooj ywg xib fwb haus npias nyob rau tom rooj no li qub lawm. Yeeb Suav ces lam rov qab los nrog sawv daws zaum xwb, lub niag siab nplooj niag ntsws ces yeej ncig ntuj ntuas nrog Nkauj Mim rau txhua txhia qhov chaw. Ces hnub ntawd lawv txawm koom nrog thawj tswv nroog lawv noj pluas mov no tag kuj tau nyob nrog lawv sib koom txaj ua si lom zem xov npos thiab. Thaum cov kev txij laus neeg tej neeg tseem ceeb mus vaj mus tsev tag lawm, Nkauj Mim nrog rau nws cov phooj ywg kuj los nrog Yeeb Suav lawv qoj ces ua si. Yog li ntawd thaum no Yeeb Suav thiaj thov tau Nkauj Mim tus xov tooj coj los cia rau ntawm nws lawm. Lawv txawm ua ua si sib tham tso dag tso luag ntau yam ntau tsav, ces zoo li Nkauj Mim cia li nyiam nyiam Yeeb Suav lawm thiab sub lauj. Nkauj Mim ua las voos ces nws yeej tig lees lees los ntsia Yeeb Suav ua lub me qhov muag qab qab zib tas li lawm xwb ntag. Lawv txawm nyob ua ua si yuav tsaus ntuj, ces Yeeb Suav thiab cov phooj ywg xib fwb lawv kuj nyias rov mus nyias tsev, Yeeb Suav los kuj rov los rau tim nws chaw nyob lawm. Txij hnub ntawd hmo ntawd los ces txawm ua rau Nkauj Mim thiab Yeeb Suav nkawd xav xav sib ntsib sib cuag lawm lauj. Nkauj Mim yog ib tug me nyuam ntxhais nyuam qhuav loj, lub hnub nyoog muaj 15 xyoo ntau xwb mas, tib tug zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub, ntsia sab twg tuaj los zoo tag, ntsia sab xub ntiag mus, ntsia sab nraub qaum tuaj los zoo nkauj tag npaum. Ua rau Yeeb Suav ces yeej xav muab nws puag lias rau Yeeb Suav lub me xub ntiag, seb puas hnov tswv tus me ntxhiab li Nkauj Seev nyob rau tiam tag los lawm xwb. Dhau ntawd los ces Yeeb Suav thiab Nkauj Mim nkawd txawm sib hu xov tooj sib tham tas li lawm lauj. Yeeb Suav yog ib tug xib fwb qhia ntawv, Nkauj Mim tseem yog ib tug ntxhais kawm, tiam sis nws kuj kawm rau lwm lub tsev kawm lawm, ho tsis tuaj kawm rau ntawm Yeeb Suav lawv lub tsev kawm. Yog li ntawd txhua hnub thaum tav su, ces Yeeb Suav thiab Nkauj Mim nkawd yeej sib hu xov tooj sib teem chaw los mus sib tham ua si. Nkawd rov mus ncig txog rau txhua txhia thaj chaw uas nyob rau tiam tag los Lis Xeeb thiab Nkauj Seev nkawd tau tuaj mus ncig txog. Nkauj Mim txawm tsa nco hais rau Yeeb Suav tias, Yeeb Suav, cas zoo li tej chaw ntawm no kuv twb kheev tau tuaj ncig txog lawm, tiam sis mas cas nyob rau hauv kuv txoj kev xav thiab qhov uas kuv pom ua zis zog ntawd, thaj chaw no nws ho tsis tau zoo nkauj npaum li no ne. Yeeb Suav thiaj hais rau Nkauj Mim tias, Tej zaum ntshe yog tej qub chaw tiam tag los koj thiab kuv wb tau tuaj ncig ua si pob. Yeeb Suav hais li ntawd tag ces Nkauj Mim thiaj rov hais rau Yeeb Suav tias, Ua neeg nyob es yus puas yuav rov qab nco txog tiam tag los lawm mas? Tiam sis koj hais li koj los zoo li kuj yog thiab sub. Vim tias nag hmo cas kuv niam thiab kuv txiv peb noj hmo tag, peb nyuam qhuav nce chaw pw xwb, kuv cia li looj hlias thiab ua npau suav txawv txawv tiag. Kuv tus npau suav ntawd ces yog pom ib tug niam tais pog laus txawm los hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, txij no ces koj rov los cuag tau koj tus txij tus nkawm lawm nawb. Txhua yam txhua tsav txoj kev hlub kev ntshaw kev cia siab yav tag, cia neb mam npaj soj ntsuam neb lub siab lub ntsws mus lawm yav tom ntej. Yog tias hnub twg neb ho txaus siab txaus ntsws sib sau los nyob ua ib cuab kooj ib vaj ib tse lawm no los, yog neb muaj tub muaj ki ces nco ntsoov hu txog niam tais dab pog los nrog neb noj tshais thiab nawb mog. Niam tais dab pog ces los laus lawm es ntshe yuav tau mus so nyob tom thov noj lawm xwb os me ntxhais. Tus niam tais los laus ntawd piav piav li no tag ces cia li ploj ntais ntawm kuv mus lawm thiab. Kuv txawm nti nti tsis dheev los ces ua ciav cas twb yog ib tag hmo dua lawm hov. Nkauj Mim piav li no tag ces Lis Xeeb thiaj xav zoj hais tias, zaum no ces yeej yog tus neeg kuv ib txwm tos tos lawm tiag lauj, vim tias kuv tus dab ntub npau suav los yeej txawv tsis ntau li nws tus thiab ne. Yeeb Suav xav xav tag li ntawd ces thiaj hais rau Nkauj Mim tias, yog li ntawd Nkauj Mim, koj puas xav hais tias nyob li ntawm koj thiab kuv wb ne, txawm kuv laus zog lawm los yog kuv tseem muaj nplooj siab nplooj ntsws hlub koj thiab nyiam koj tag tag li no, es koj ho puas yuav muaj ib nplooj siab nplooj ntsws hlub tau kuv thiab mas los? Nkauj Mim txawm teb ntua rau Yeeb Suav tias, txawm koj lub cev laus zog lawm los koj twb tseem yog ib tug nraug xwb, twb tsis tau muaj poj muaj sev los dua ne. Nyob rau hauv kuv lub siab txoj kev xav ces kuv yeej ib txwm xav tias kuv yuav tsum yuav tus txiv uas nws lub hnub nyoog ntau dua kuv, nws thiaj yuav hlub kuv mus kom txog hnub kawg no. Hnov Nkauj Mim teb li no tag ua rau Yeeb Suav zoo siab kawg nkaus, nkawd thiaj sib coj los zaum ntua rau ntawm ib daim me nyuam lag zeb. Yeeb Suav thiaj rov hais rau Nkauj Mim tias, Nkauj Mim, yog koj txaus siab li ntawd lawm tiag ces suav txij no mus lawm yav tom ntej koj yuav yog kuv tus nees ej nyob nraim hauv kuv nruab siab lawm xwb nawb los? Nkauj Mim rov teb rau Yeeb Suav tias, tau kawg los mas, tshuav koj pom thiab txaus siab hais tias ib tug neeg uas twb kawm tsis tau tiav, tsis tau muaj hauj lag hauj lwm ua, ho yuav tuaj yees los ua tau koj tus hlub no los kuv yeej txaus siab kawg. Nkauj Mim teb li no tag haj yam ua rau Yeeb Suav zoo siab ntxiv thiab, ces nkawd txawm tau sib cog lus txog nkawd txoj kev sib hlub sib nco sib tshua ntxiv lawm ntag. Nkawd sib sib tham sib cog lus tso dag tso luag ua ke tag, ces Nkauj Mim txawm rov los mus rau tom nws lub tsev kawm, ho Yeeb Suav los nws kuj rov los mus qhia ntawv rau nws cov tub ntxhais kawm dua lawm thiab. Xyoo no Nkauj Mim thiab Yeeb Suav nkawd tau sib ntsib lawm mas zoo nkaus li muaj txoj kev los lom zem rau Yeeb Suav kawg nkaus. Qhia ntawv rau tej tub ntxhais kawm los twb tsis nco sab tsis nco nkees li. Txhua hnub txhua tag kis yeej muab lub ntsej muag luag ntxhi rau tej tub ntxhais kawm tas li xwb. Xyoo nkawd sib ntsib no, Nkauj Mim los nws kuj kawm nws ntawv, Yeeb Suav los nws kuj ua nws hauj lwm qhia ntawv thiab. Txog thaum lub caij so tsis kawm ntaub kawm ntawv lawm, Yeeb Suav yeej tsis xav rov qab los rau nram vaj nram tsev los nrog niam thiab txiv nyob li. Lub caij so kawm ntawv li no, ces Yeeb Suav yeej tuaj mus cuag mus saib Nkauj Mim tim tsev tas li lauj. Ua rau Nkauj Mim niam thiab txiv pom tau hais tias nkawd tus me ntxhais tau muaj kev hlub zoo heev nrog tus xib fwb qhia ntawv no lawm. Muaj ib hnub Nkauj Mim niam thiab txiv thiaj hais rau Yeeb Suav tias, tus hluas, raws li wb ua niam ua txiv ntsia mas koj yeej nyiam thiab hlub wb tus ntxhais kawg nkaus li lawm. Nyob li ntawm wb tus ntxhais los zoo nkaus li nws yeej hlub thiab yuav tso tsis tau koj tseg lawm sub nawb. Wb ua niam ua txiv los yeej pom hais tias koj yog ib tug xib fwb qhia ntawv lawm. Nyiaj hnub nyiaj hlis los koj muaj, kev laj kev kam qhia ntaub qhia ntawv los koj ua. Yog tias koj muaj lub siab hlub wb tus ntxhais tiag tiag no los wb ua niam ua txiv yeej yuav tsis txwv tsis txiav nej ob tug hluas nawb mog. Tiam sis yog koj lam dag lam ntxias kom wb tus me ntxhais lub cev nkauj xwb piam xwb no ces thaum zoo li no lawm wb yuav zam tsis tau lub txim rau koj thiab os. Vim tias wb ua niam ua txiv los yeej muaj lub koob lub npe lub meej mom rau pej xeem sawv daws paub thiab. Yog nej ob tug hluas sib txaus siab tiag tiag no los nej kav tsij sib yuav, thaum sib yuav lawm tus ntxhais nws mas kawm nws ntawv, koj qhia koj ntawv los yeej tau kawg. Vim niam thiab txiv ntshai tsam nej nyob nyob ua ke li no, ib hnub twg ib tug ho tso ib tug ne. Thaum no yuav muaj kev puas tsuaj txaj muag txog tej laus thiab lauj. Yeeb Suav hnov Nkauj Mim niam thiab txiv hais li no tag ces Yeeb Suav thiaj kim caug ntua pe ob pes thiab hais rau Nkauj Mim niam Nkauj Mim txiv tias, ua tsaug ntau niam thiab txiv qhov neb hais li no rau kuv. Kuv yeej txaus siab hlub Nkauj Mim tiag tiag, tsis tag li los kuv yeej npaj siab tias yuav mus coj tej laus tuaj thov yuav Nkauj Mim lawm no. Yog nej ua niam ua txiv pom zoo thiab hais li no lawm no los, cia kuv mam mus coj kev txij neeg laus coj niam coj txiv tuaj nqis tsev hais yuav Nkauj Mim nawb. Nkauj Mim txiv thiaj rov teb rau Yeeb Suav tias, ua li ntawd los mas tus hluas, tsuas yog koj muaj lub siab hlub tiag li no lawm xwb ces niam thiab txiv yeej yuav muaj kev tso siab rau neb ob tug me nyuam los mas. Lub caij no los kuj yog lub caij so tsis kawm ntaub kawm ntawv tsis qhia ntawv lawm thiab. Yog neb ob tug hluas yeej sib nyiam raug raws li hais lawm tiag tiag los, kav tsij mus coj kev txij laus neeg tuaj, peb mam li sib tham tom qab los yeej tsis ua li cas. Lawv txawm sib sib tham tag li ntawd ces Yeeb Suav thiaj coj Nkauj Mim mus ncig ua si dua. Mus txog rau tej chaw ua si, paj hmab paj ntoo ntau yam ntau tsav tawg nram npaug, kab npauj npaig kab mos muv yam tuaj ntso zom zaws ntxais paj zib rau ub rau no. Yeeb Suas thiaj hais rau Nkauj Mim tias, Nkauj Mim, niam thiab txiv hais li ntawd lawm ces koj nyob es kuv rov qab mus rau nram vaj nram tsev tso, yuav mus coj tej kwv tij laus neeg nrog rau kuv niam kuv txiv nkawd peb mam li rov qab tuaj nqis tsev hais yuav koj nawb los. Koj nyob ua siab ntev tos, tej zaum kuv mus plaub tsib hnub xwb yeej rov qab tuaj txog lawm os. Nkauj Mim thiaj teb tias, Ua li ntawd los tau kawg mas, kuv los yeej hlub koj kawg siab, koj los yeej hlub kuv kawg ntsws. Kav tsij mus coj tej laus tuaj hais tuaj yuav, kuv mam li mus nrog koj nyob ua ib cuab koom ua ib yig mus kom tag txhia tag txhis os los. Nkawd sib sib tham tag ntau yam ntau tsav txog ntawm nkawd lub neej txoj kev hlub ua ke. Ces hnub tom qab Yeeb Suas thiaj rov qab los rau pem nram nroog loj nram nws vaj nws tsev lawm lauj. Los txog ntua nrog niam thiab txiv nyob tau ob hnub, lawv sib sab laj tag ces kuj mus thov tau tej kwv tij laus neeg txhua nrho, niam tais Ntsuab Phij Laj los thov tau cia tag tib si lawm thiab. Ob hnub tom qab ntxiv Yeeb Suas thiaj tsav tsheb thauj niam thauj txiv thauj tej kwv tij neeg laus tuaj rau mus txog ntua rau pem Nkauj Mim niam thiab txiv lawv tsev. Kwv tij neeg laus ob tog txawm tuaj sib tham sib cev ncauj cev lus tsuag tsuag, tog twg los kuj tsis tau muaj kev chawj kev chim ua ke. Yog li ntawd Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv yeej tsis ua nyuaj dab tsi. Lawv txawm muab Nkauj Mim quas rau Yeeb Suas ua Yeeb Suas poj Yeeb Suas sev lawm tiag tiag lauj. Ua rau Yeeb Suas thiab Nkauj Mim nkawd zoo zoo siab zoo plawv twb tsis txawj tag. Koj luag nyav rau kuv, kuv luag ntxhi rau koj. Lawv txawm coj Nkauj Nyab rov qab los rau nram tsev nram nroog loj lawm. Los nyob tau peb hnub hu plig tag ces sawv daws npaj dag npaj zog npaj nyiaj txiag nyuj twm qaib npua mus muab rooj tshoob noj tsuag tsuag tiav tag. Yeeb Suas tej phooj tej ywg los kuj tau tuaj pab nce toj nqis taug raws li tej lus tau hais tseg tib si thiab. Txij ntawd los ces Yeeb Suas thiab Nkauj Mim nkawd thiaj nqis rov los nyob rau nram vaj nram tsev, Yeeb Suas rov los qhia ntawv nyob rau hauv nroog loj. Tsis ntev tom qab no nkawd yug muaj tub muaj ki los yeej nco ntsoov hu niam tais dab pog los noj pluas mis tshais yoom tshaib yoom nqhis raws li tau hais tseg. Tsis ntev tom qab xwb Nkauj Mim thiab Yeeb Suas nkawd kuj yug tau tub tau ki ob peb tug lawm. Yeeb Suas txoj kev qhia ntaub qhia ntawv los lawv kuj muab tso tseg, muab Yeeb Suas tshais mus ua laj ua kam nrog tsoom fwv nyob rau hauv tej kab xuam lawm. Yog li ntawd thaum kawg nkawd lub neej thiaj tsheej cuab ntseg yim, muaj niam muaj txiv muaj tub muaj ki vam meej lug ua ntu zus los lawm. Ua tsaug ntau ntau tag nrho rau kuv tsoom me phooj ywg mloog txhua leej txhua tus. Zaj dab neeg sib hlub los tsis sib tau, cia mam tuaj ua ib pawg rau av faus. Nyob rau daim ib daim ob tsis sib tau, tiam sis daim peb uas yog tiam ob no nkawd kuj sib tau lawm. Yog li ntawd txawm hais tias kuv ho hais tau tsis zoo tsis raug raws sawv daws lub siab no los thov zam txim ntau thiab. Vam thiab cia siab tias nej tseem yuav soj qab taug lw mloog kuv tej dab neeg neej neeg mus lawm yav tom ntej ntxiv. Nyob li ntawm Nkauj Mim thiab Yeeb Suas lub neej txoj kev hlub ces kuv tsuas muab hais los xaus txij li no xwb. Lwm lub caij nyoog sij hawm peb mam rov los sib ntsib dua rau zaj tshiab tom ntej, ua tsaug ntau.